Hola, obstetra Karen Enrique Saavedra y compañeros del curso de Fisiología Humana. En esta oportunidad, mi persona, Jorge Luis Meneses Valdión, voy a realizar la auscultación del primer y segundo ruido cardíaco y la toma de la frecuencia respiratoria. Empecemos con la auscultación. Para esto es importante considerar a esos dos como ruidos normales, ¿no? Y el tercer y cuarto son patológicos. Muy bien. Eh, del primer ruido cardíaco se hace la boca del estómago o en el apéndice sifoide, ¿no? Y está representado por el sonido loop, ¿no? Y el segundo ruido cardíaco es en el segundo espacio intercostal. Y este está representado por el sonido dub, ¿no? Asimismo, vamos a realizar la toma de la frecuencia respiratoria en un minuto, ¿no? Empezamos a contar. Muy bien, en este caso he contado 13, ¿no? Como frecuencia respiratoria. Eh, para esto es normal, es necesario decir que al paciente, o sea, eh, no decirle, sino en el caso de tomarle como si estuviéramos haciendo otra cosa y que el paciente esté distraído o esté normal, ¿no? Y eso sería todo, gracias.